Oh, ikeng na katikok lo yo. Uff. Ikeng sopik do ho, ekdom kadone chonghoi an la ikeng so la titi karke pin pon pini hai. Pini abang ke, oh, katlo. Monit do jibon pu monit in no chetheklong le kai theklong. Oh, monit dove kat enjoy pik an. Pini abang ke pitong kave tene ta chine telo. Oh, ne background lak mepik yo. No ni kom lo mo pam pamo ke bang ke hun mian tongset tongset. Ar-i, ar-i, ar-i dopik la singjam long prem titi. Laso photo kat mang mede ne pini he. Lapen mai chini talo details abang ke. Kopi ajoine tong kat ke jane chini me titi. Lasi non, idi belo pini abang ke apot pini video bonai ke arleng dolo tangte pini video bonai pon lang pi ale. La amat leng apot talo. Me choklo he, bonai lo, nang bonai lo, nang ta. Sabe sitame kelak thulo ne ta. Lasi amu pen ipom sok choro dunji pe ha. Tu lapu ha apa dei ho. Lasi oke kan so nam nam phala ne pen bang sok choro charli do. Te thenak ri nang ta pu bom la pu bom la. Hong lo rot dun po. Eke da sitame rot dun charli po pu pu. Eke koson isi pini tame pu rot dun charli po, non pe charli le te man thekthedetji. Ahok lo pai na kapi khata mesen lo. Lasi rot charli dunpo. Rot thek, rot si thekthedet, thekthedet tame rot dunpo chini ba pu theklong ta. La mentune, mentune la chini chupu dunpo, ipeng along si kapho mati di, si kapho alomso ta long ho, alomso ta long. Si kapho ipeng pasto ka te kolo, sim pho bak bicho thekthek sim bipo. Lasi pasta ma ne, kisumane sim throk he, 100 toka sim throk ne, peng pho, sim pho tame bipo kok chok ma avelo, 5 toka lo le. Anke 5 toka de alomso ta longlok lasi. Arnisi jema peng pharo isi le pusi me yo. Peng pharo isi 5 toka de hisap mo yo, lason thakthak si. Halaso ba lasi ma poisa ajoine ba longle lo. Lason sok rot ba ke ut. Thekthe nang la kali avi manta ali do la ta thek la ta adjust do ali avi pothai lo lasi methang hijan. Itum Karbi je itum lason selet rong lo pulo tangte. Ne pen amat selet rong itum i future along. Varsai cholong ne abang ke abade atum chetorok lo lasi itum lasonsi choklem nangpo ma ajat abepar sita klem po ne klem ke klem lo. Abepar lo rong pinang mati di. Phak dokan bidi lo, phak dokan ta alomso lo ahut ta ali dole, abe hem ta cholong lo. Amat la dui si do lason. Inut nang hang pochet pina nang pipo pina ding pipo pu more than pu mat, juden man chehang chehang mat kam klem kle dole. La apot ke doji apotlo neli mane sonjalo. Dode delo dolo abe bilo. La inut banghini lason do mati di Birap Tur Terong ke la-an suli de. Along ne muhet amo pu bom lamang lason do. Emethang sita hedi lason do kam choklem abar ahin sita bi ajat abepar ta klem pon nangji mane itum do-o atum si pupe itum kavede atum hedi ajat ahin le klem nang tame hedi ave long de. Itum son abang kali kaprek kaprek si klem nangpo mane kolok aling mane ku itum arta abang bom arta common ni ku belo mati di. Lasi itum neli thangta thangta bipin neli thang chukjung mate lason si kematha ponlo lapen ne pini laso YouTube channel ne kevang abang lason lo mane, ne thang ale pu aphan kali he. Mane ne kachini an adim long man ke nangtum aphan nangkethan pon long asonte lapen nangtum nangkethan pap long asonte. Ne kachini adim nangtum nangchinipo, nangtum kachini adim nangchinipo, lasi ne laso YouTube channel kabonai ini. Hem dolo ne kethang keklem pe, hem dolo pen ta pu, ne lam, jongsi lam ke share long kethan longlo pulote. Mane, kachini pon do ma kethek pon ason do, lasi son thakthak si. Pini ne laso video kabonailo mate kevanglo. Lasi amo pen ne pu bom lamang lason lo ne sok choro dunji pu abang he lalo aphrang ke ne hala sula an ke mada mane chinidunde te ajoine lo mane chinidunlo sitame pang-ikrang bihek lang mati di la-an matha pini ne dolo sitame non abang son kalilo. Emethang jongjong si hem akam sitame cherapdun nangpo, hem kam sitame klemdun nangpo, lapen nang kopima avarsai ason abang ke nang methang emethang le cheklem ponpe pulo tangte ajat ta avelo, ipai polok chehang nanglo itum ta. Lasi pini pen ke itum ta klemdun nang, bang ason ason chepathekdun nang, bang aso ata lason pensi klemlo, lasi itum ta follow dun nang, halatum along anso si itum Itum ta lason chethan ponbomlo ti itum ta ingtui ponbompo, business ahin punon, bepar ajar ahin punon, itum Karbi News along sitame theklonglo bang lason sonsi than ponlo mane lason choklem pensi lason achu hetlang khobor karjulong hala ta lason ta ho mane jangthu chojor chot pensi mane gari motor hem rit longle philang ante jo lason thakthak ti itum te klem ponnang. Itum dojoi nanglo korte atum, lasi itum pini YouTube channel along bang kini lapu-ansi kevanglo lapen pini video bonai ni pelang ta bonailo pini pen ke, lasi ne kachini pon an abang pen ke ne nang bonai ponpo lapen nangtum nanglangnon mo jongsi laso video lang mesen po adim along te nangtum ta like non lapen subscribe non lapen bell icon ta dabai non, lasi korte atum nanglitum sitame bonai tame mane imethang hijan le support pe pote support bang avelo, lasi lalo ne ansu si ne next video kabonai bang lasi kelang ne akhir pangtang lang si. Lalu ne la video ke kardom. Ne practice ke bang dia ta pini bang bonai dun kardom. Bye bye.